Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na ma 'allamtana, rabbi 'allimna allazi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tusir alaina wa ardina warda'na ya karim. Walhamdulillahil alamin. Alhamdulillah amin. Para pencinta ilmu yang dirahmati Allah sekalian, di pagi yang mulia ini, pagi Jumat, kita teruskan bersama halaqah majlis ataupun tausiah tafsir Al-Munir surah Al-Kafirun bagian lanjutan ayat yang ketiga, wala antum abiduna ma'abud. Untuk mengambil berkat kita baca saja surah ini dari awal. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Shadaqallahul azim. Ayat ketiga, wala antum 'abiduna ma a'bud, dan kalian bukan menyembah Tuhan yang aku sembah. Ayat ini bermaksud bahwa kamu yang terus berada dalam syirik dan kufur tidak akan menjadi penyembah Allah, yaitu Tuhan yang disembah oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang esa, tiada sekutu baginya. Dua ayat di atas, yaitu ayat kedua dan ayat ketiga, menunjukkan perbezaan dalam objek penyembahan al-ma'bud. Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya menyembah Allah yang esa, manakala orang musyrikin pula menyembah berhala dan patung. Menurut Al-Imam Zamakhsyari rahimahullah, dua ayat tersebut menunjukkan pengertian pengulangan, yaitu aku tidak akan menyembah pada masa akan datang yang kamu sembah pada masa ini. Buktinya penggunaan la, kata Imam Zamakhsyari, huruf ini penggunaannya lumrah menunjukkan kepada masa akan datang. Justru lan juga adalah menunjukkan kepada masa akan datang. Di samping penegasan taukid berulang kali ya, dan menunjukkan keadaan yang berkekalan, litabid, maknanya sekali-kali dan selama-lamanya Rasulullah tidak akan bertoleransi atau ansur untuk menyembah apa yang mereka sembah. Dasar pendapat ini adalah bersandarkan kepada kaidah nahwu rumusan Al-Khalil yang menyimpulkan bahwa la dan an serta ma adalah menunjukkan kepada al-hal atau masa kini. Baik, sebagai kesimpulan daripada makna dua ayat di atas itu, aku tidak akan menyembah pada masa akan datang terhadap apa yang kalian minta kepadaku untuk menyembah Tuhan kalian, manakala kalian pula pada masa akan datang tidak akan menyembah Tuhanku menurut seperti mana yang permintaanku. Firman Allah dalam ayat berikutnya, ayat 4, dan aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah, dan kamu tidak akan menyembah apa yang aku sembah. 4 dan 5 ya. Ayat ini membawa pengertian, yaitu aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah, yaitu aku tidak akan menyembah atau mengikuti dan tidak akan tunduk kepadanya. Sesungguhnya aku, yakni Muhammad, hanya menyembah Allah serta mengikut cara yang disukai dan diridai Allah sahaja. Kamu tidak akan tunduk kepada perintah Allah dan syariatnya di dalam penyembahan kepada Allah. Bahkan kamu telah mencipta sesuatu yang mengikut kehendak hawa nafsu kamu sahaja. Sedangkan ibadah Rasulullah SAW dan para pengikutnya, sahabat ridwanullah alaihim, adalah semata-mata ikhlas kepada Allah dan tiada sedikit pun menyekutuai Allah. Malahan baginda dan pengikutnya tidak sedikit pun menyembah Allah. Baginda dan pengikutnya tidak lalai daripada menyembah Allah. Sebaliknya baginda menyembah Allah
Subhanahu wa ta'ala selaras dengan syariat Allah. Sebab itu dalam ungkapan kalimah syahadah terdapat penafian la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalimah ini menunjukkan bahawa tiada yang disembah melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan tiada jalan untuk menunjukkan tata cara penyembahan ini melainkan jalan yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Sementara golongan musyrikin pula menyembah Tuhan-Tuhan palsu selain daripada Allah. Penyembahan ini tidak pernah diizinkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala semata-mata sama sekali. Semua yang mereka lakukan adalah syirik semata-mata, manakala tata cara ibadah yang mereka lakukan hanyalah berdasarkan hawa nafsu dan dorongan syaitan. Ayat keempat yang disebutkan di atas tadi dan ayat kelima dalam surah ini menunjukkan perbezaan ketara di dalam beribadah di antara golongan mukmin dan golongan kafir. Sebagian ulama seperti Al-Imam Zamakhsyari berpendapat bahwa maksud ayat berkenaan ialah, dan aku pada masa akan datang atau di zaman jahiliyah dahulu tidak pernah menyembah apa yang kamu sembah. Pada masa jahiliyah pun aku tidak pernah menyembah berhala. Lalu bagaimana kamu mengharapkan aku berbuat demikian pada zaman Islam, dan kamu juga tidak pernah menyembah apa yang aku sembah. Ada juga ulama yang berpendapat bahawa dalam ayat-ayat ini terdapat beberapa pengulangan bertujuan sebagai pengukuhan dan penegasan, yaitu untuk memberi kata putus dan muktamad mengenai permohonan mereka agar Rasulullah menyembah Tuhan mereka. Ini tidak dapat dirunding sama sekali, ya. Sementara ayat ke-6, lakum dinukum waliyadin, aku dengan agamaku, kamu dengan agama kamu. Maksudnya kamu tetap dengan sifat syirik dan kufur kamu, manakala aku tetap dengan agamaku yang berteraskan tauhid kepada Allah Subhanahu wa ta'ala serta keikhlasan ataupun agama itu sendiri. Agama kamu agama syirik. Agama syirik tidak akan mempengaruhi diriku. Agamaku pula adalah agama tauhid. Ia tetap dengan diriku dan tidak menjangkau kepada kamu sehingga kamu menjadi penganutnya. Ada juga ulama yang berpendapat bahwa agama merupakan pembalasan. Ini memberi pengertian bahwa bagi kamu terdapat pembalasan di dalam agama kamu, manakala bagiku terdapat pembalasan di dalam agamaku. Agama yang aku anuti. Dan dikatakan juga bahwa agama maknanya ialah tata cara ibadah. Jadi di sini ada dua makna yang sudah disebut, makna pembalasan dan makna tata cara ibadah. Mudah-mudahan nanti kita lanjutkan bagian berikutnya, bahwa dalam hal agama ini mesti bersitegas, tidak dapat berselimbut dalam hal menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu maka dikatakan surah ini surah yang sangat tegas sekali dalam hal mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan seperti yang kita sebutkan dalam siri sebelum ini, dalam hadis dikatakan siapa membaca surah Kafirun 4 kali sama nilainya dengan membaca Quran 1 khatam. Seperti membaca suratul Ikhlas 3 kali sama kekuatannya dengan membaca Quran 1 khatam. Sebagai penutup kita baca Al-Kafirun 4 kali untuk mendapatkan nilai seperti khatam Quran 30 juz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم.
اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين. اللهم احفظنا من كل سوء ومن كل مكروه فالله خير حافظا وأرحم الراحمين. اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. إنك نعم المولى ونعم النصير وبالإجابة جدير. يا حي قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. لا إله إلا أنت. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا. إني أحبكم في الله وأستودعكم الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.